Witam Was pięknie. Posłuchajcie o tym, że stroma hałpa to są dwa kamracio. Że stroma hałpa przeważnie stoją wedle siebie. Rostomili, jak się Wam podoba, to moi wyrządzani. To mi dajcie palec do wyrchu. Subskrybujcie mój kanał. Pyty, aby ta nasza cieszyńsko rzecz poszła do świata dali. Kielici hajdowni stroma to byli kamracio. Dyski, jak się stawiało chałupę. To koleni i ali, a i jak jeszcze nie była gotowo, to się sadziło młode strumki. Gazda z gaździną, albo starka ze starzikiem, szli a wrazili do ziemi cosik, co potem nie skozi urosło, a całą chałupę przykryło, ale na to trzeba było czasu. Jak już strum urosnął wielkucny, to Starka wyrządzała wnukom, że go sadzili, jak jej mama się urodziła, albo jak była malućko. Na cieszyńskiej ziemi Dycki było tak, że stromko, lechałpy musiał być. Ludzie prawili, że stromy chronią dach przeciw wiatrom, a to była ganz prawda, bo małymi stromkami wiatr szkubą jako chciał, ale wielkimi stromami to już se tak nie poradził gibać. One go poradziły zastawić, co by chałupie nie zrobił krzywdy, ani szkody. Chodzi o gałęziami, piską pomiędzy liściami, ale stromu nie poradził złomać. Młode strumki kolechałpy się sadziło, a iskry z tego, co by były jak si owoce: gruszki, jabłka, śliwki, orzechy, albo wiśnie. Kiejsi nie było hałpy, kolekierej by nie było stromów, skierych by się nie targało jakiego owocu. Ale zależało to od miesiąca, bo najprzód się zbierało, a targało jabłka, potem gruszki. A śliwki, a na koniec orzechy. No a w, jeszcze przed jabłkami m, trześnie a wiśnie. E, a potem na jesień, <laughs> nie skoro się targało takie jabłka, y, co, co były zrzałe ciepło na jesieni, na jesieni. stromy dawały cień, bo jak baji był chyc, to dyski się szło tam, kany słonko nie świeciło, a przez liści ono nie poradziło grzoć, bo te liści go przeca zastawiały. Jak Kiery miał wielkucny strum kole to se pod nim postawił ławkę, koleni stół, stół, a poradziła się tutaj siednąć cała familia. Nie jeden wieczór pospołu przerządzili. Pod strumem kancik za chałupą, dziołcha dała pusy synkowi, albo fantazyrowała, kier, Kiery chłapiec i bydzie przął. Po strumach chupkały dycki małe ptoszki, a szumnie śpiewały gazdowi a gaździnej. Jak przyszli urobili z pola? Każdy strum kolechałpy to była radość. Jak się na nim puściły kwiotki, bo pszczoły miały z czego zbierać na miód, A jak czas cały się zazielenił, a kwiotkami obsuł, to każdy wiedział, że przyszł jor. haupa we strumach przez lato żyła, a pospołu z nimi, bo. Ta chałpa bez stromów ona jest martwa, Ona jest tak, jak dzisiaj mamy chałupy. Ludzie sobie postawią chałpy, a nie mają kolejnych stromów. Ta chałpa jest martwa. Te stromy, tą chałupę Dyski chroniły przeciw Sumerium. A familia, Kiero w nim bywała, miała ich Dyski w Zocy. Na jesień, jak liści zaczęły spadować na ziem, to ludzie ich grabili, zbierali a ścielili nimi, nimi bydło wechliwie. Kaj jako gałąź była sucho, a bo się fest rozrosła, to się ją żazało, co by jednak nie ubliżyć strumowi. Kany jako karkoszka leżała na ziemi, to się ją brało a mało. Wiele razy było jednak tak, że strum był już tak stary, że go trzeba było ganc urzazać, bo bali zaczął schnąć. W ten czas najbardziej. Wystał ten, kto go sadził, Starzik albo starka, bo przez ten strum sadzili jako młody strumek, a teraz leży na ziemi jako kąsek drzewa. Ale kole chałupy rosły coraz większe, tuż każdy wiedział, że każdy kąsek, kiedy się z niego pociupie, trafi pod blachę albo do kachloka. Jak w chałupie z tego kąska orzecha było ciepło, a sporu gałązek uherki z Wędzoka wylos z dym. To wuniało po całej dziedzinie. Strom się na nas, na was, a na waszą familię furt dziwo. Wiele razy się prawiło, że jabłonka albo orzech num zagląda do okna, a to jest prawda. Struma hałpa, to są kamracio. Dycki o tym pamiętajcie. Jak stawiacie chałupę, to se a aj strumy. Będą się do okna dziwać, ale to, co uwidzą, to kiesi będą rządzić, aż uszkać. Będą szukać waszym wnukom. One, one muszą chcieć ich posłuchać. Strum to jest takowny nasz przyciel, ale to jest gor, kamrat naszej chałupy. Bo ona bez strumów jest sago, mortwo. Stoi tako, tako sama, a dziwo się na te strumy w lesie. Bez struma jej kole chałupy przeogromnie otympnie.